Oh, ma chi è? Oh, ciao, ancora. C'è sulu oggi ca sta spaccannu i vetri, a unu li spacca tutti. Chiusu è. A unu stai vidennu tu? E oggi tu vuoi essere imbriaco? Chi a surura, iu u vinu ca t'ha facchiari a surura. Chiddu viri, chi chiddu è a luna. Ma di Pippu, un mbriacu mi pari ca siti vui. No. Chiddu è u suli. Chi sotto di culo ca non capisciu cosa stai diri. Chiddu è a luna. Oh, Pippu, è u suli. Ma chiama accussì. Ma chiama na scummissa tuttu lui. Scummetti. Ah, ni scummittiamo litri vinu. Litri vinu. Litri vinu. Sì. U primu ca ncuntramu, t'addumannamu, videmu su vinci tu o vinciu iu. Va beni? Iu pensu ca vinciu iu. Cacci, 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 au, cacci. Buongiorno. Sienta, siccomu ci dissi st'amicu mio che è mbriacu, tu vai a fari finta di niente. Dici ca chiddu di supra è u suli. Mentri ca nuatri sapemu ca è a luna, no? È u suli. Guarda, ma fa un po'. Mi fa diri su chiddu è u suli o è a luna? Io non sugnu di Catania, io non capisco, non capisco nenti. E a passata siamo. Io non capisco, a me no, lo capisco io, va, a me. Non capisco, allora u suli, ma non... Ehi, ciao.